Hairang Lairang Channel na mayamgidamakta pujarakliba wari. Taibang miyoybana yumkai uton watondagi taba matamda thawai mi kausinkibagi wari. Thaina mamangaida aikhoigi lebak asida mangangi lam, luwangi lam, khumangi lam haiduna saruk taret thokna khaidokduna leibak amamamgi ningthau amamam panaduna leiringaida aikhoi taibang miyoybana aikhoigi leibak asigi kha thangba maikeida asiba migi thawaina chatnaba lamdamni haina khanaba khamnung sawa haina kauba mafam ama lei haina launai. Khamnung sawa hairiba mafam asigi ningthaudi asiba thawai mayamgi mapu khamnung thongaren na oirami. Khamnung thongaren hairiba lai asi masak matau phajakhrabi lainau tabi kaubi taloi atombi ama leirami. Nongmadi khamnung thongaren na mahaki manau Poireiton haina kauba amagi mafamda wafam khara hairei. Poireiton nahakna lainau tabibu nahaki loinabi oire hairaga iyambagi lamdam asidagi hingna chagadaba maram kaya munna chagadaba maram kaya haipal leipal sasan khambi maina chingba nangna puningba kaya puraga malem taibang asida khunthokduna taibang panba asida taibang kumai yauriba namu taibang miyoi singda yumsa kaisaba yumling khulingba tambiruso aihakna lainau tabibu aigi nupini haina amuk hanna khankharoi hairami. Masabi khamnung thongarengi yathang matung induna Poireiton lainau tabiga loinaduna makhoigi loyin khamyin manai masan kaya amaga loinana taibang panbada khun thoklakhi. Makhoina khun tholakpa matamda khamnung thongarena manaugi mafamda machi yetlomda sanana longkhum uppa machi oiromda lupana longkhum uppa makhong marimak tangba maraibak thambal satpa taibang miron khangba kauren sanyayoiba ama pirami. Aduga hayei se nakhoina taibang panbada khun thokiba matamda aina luna thamjariba kauren sanyayoiba ase pukho sanasi nakhoina luna chana nungsina you nakhoina san asi luna chana tauriba makhai nakhoigi nafamda awa ana taba amata leiroi haina hairakhi. Khamnung thongarengi yathang matung inna Poireitonna makhoida pibiba sanyayoiba adu khamnung leibaktagi taibang panbada khun thoklakpada purakhi. Makhoina asum ching pat turel lamhang lamjau kaya lana lakpana mamai thangda aikhoi leibak asigi lamdeng haina kauba mafam asi yaurakle. Makhoina lamdeng haiba mafam asida yumkai saduna khundare. Makhoina purakpa sanyayoiba adugisu fajaraba sangon ama saraga kauren sanyayoiba adubu nungsina yokle. Matam khara leiraba matungda Poireiton amasung lainau tabi anigi machanupa ama phangjarami. Machanupa asi phangjabada makhoi yamna haraujare. Machanupa asi makhoina yamna luna chana yokpa hotnaringaida makhoina luna chana yoklakpa kauren sanyayoiba adu khara mirairakle. Mahakna chananaba sajik phanduna thabidre. Mahakna kungadaba mafamda mathi mayung sengdokpiraktre. Sanyayoibadunasu mahakpu Poireiton lainau tabi anina mirai bire khangbadagi mahak mabuk thanna chaduna maning tamna leirunaba nongma mahaki sangon adu thadoklaga nongpok pangna asum chatlaga nongpok leihau chingi amambi lok haiba mafam aduda sajik hanau chaduna maning tamna leikhre. Sannasina nongmaijing chingi amambi lok tamna lakpada sannasina
thong amakak landuna chatki. Thong adubu san asina landuna chatki haibagidamak thong adugi mamingbu sanlan thong haina kauki. San asina mayum thadokduna chatkibadagi Poiraiton Lainaw Tabi ani asi nongma nongmagi marai chaitharakle. Awa ana tarakle. Asumna san mangkhibadagi awa ana taringai matam asida makhoigi nungshiraba machanupasu sizillakle. Macha sirakpa matam adudadi Poiraiton Lainaw Tabi anisu angawbigi pandam gumle. Makhoina matam aduda makhoigi laigi thabak thauram kaya pangthoknanaba leiramba laigi matik leiraba thongnang kangba yangba maichawamagi maphamda makhoigi macha asi amukta hingathanbiyu haina maichawasigi makhong konduna kaptuna haijarakle. Makhoigi awaba matawadu yengba ngamdraduna thongnang kangba yangbana makhoigi wa adu taraga phare angang asi mathawai miren amuktang kauduna yengsi haiduna angang adugi asiba masa adu khangem phamda phak amagi mathakta longna hipthahanduna thamlaga phi angawbana ikoi koina khajillaga thongnang kangba yangbana lairen sonduna angangi mathwai manga makpu kaurakle. Matam asida angangi mathwai manga di sirabanina magi mayumdagi makha maikei pangna asum chatkre hairaga khamnung thongarengi mana yaukhre. Matam aduda khamnung thongarena angang asibu chingna yenglaga mahaki maming kari kawi amasung nahaki namanapagi mamingna kari kawi hanglakle. Khamnung thongarengi wa du taraga angang aduna singu ibungo lainingthau nanai aigi imingdi kari kawi khangzade aigi ipa imana aigi iming thonbidri aduga aibu pokpa palem panthaugi mamingdi ipagi mamingna Poiraiton imagi mamingna Lainaw Tabi kawi haina khumlami. Matam aduda khamnung thongarena angang aduna mahaki manaw Poiraiton amasung Lainaw Tabi anigi maming hek palakpa matam aduda angang asi mahaki manaw nupagi machani haibasi khangladuna angang asi leibaktagi taibang panbada amuk halanduna taibang kumhai yauhankhige khalladuna yawa mapau takpirei. Pari angang nawa nangna nangi namanapani hairiba Poiraiton Lainaw Tabi hairiba adudi chingu aigi nungsiraba inaunido inaugi machadi aigisu ichanido icha nangi naming nangbu pokpa palem panthauna thonbidrabasu aina ngasidagi nangi namingbu singut singtapung tabung siming pangminnaba kaurage haiduna angang asibu singut singtabung tabung singmit pangminnaba thonbire aduga angang asigi maphamda khamnung thongarena wafam khara hanglakle. Ipagi ibungo nangbu pokpa palem panthauna malem taibang panbada khun thokiba matamda ipana taibang mirol khangba machi yetlom thangbana sanagi longhum uppa machi oirom thangbadana lupagi longhum uppa maraibak thambal satpa kauren san yayoiba ama pikhibani sannadu nakhoigi yumda leihobra haiduna hanglami. Khamnung thongarengi wa taraga angang aduna ipa ibungo aina khanglakpa matamdadi sannadu aigi palem panthauna nungsina yoklami adubu aina pungkak chawrakpa matamdadi palem panthau anido aigi hotnaringaida kauren sanbu yengsinbiba khara watkhi khara miraibiki maram asidagi nongma ikhang khanghaudana sannaduna aikhoigi yum thadokduna chatkibadagi mangkhiduna aikhoigi yumda amuk hanna hanjillakhidre hairakhi. Khamnung thongarena angangi maphamda adudi sannadu kadaida lei nang khangbra nangna ipagi mafam asi yaunanaba lakpada san adu nang thengnarakpra haiduna hanglami.
Angang aduna aihakna mafam asi yaunanaba lakpa matamda san adu chingjau amagi makhongda sajik chaduna leihauba urami haiduna khumlai. Khamnung thongarena angangi mafamda san aduna leihauba mafam adu nang khangkhigadra haiduna hanglami. Angang aduna hoi khangkhigani haiduna khumlai. Thongarena phare adudi nang nakhoigi sando nakhoigi yumda magi sangonda amukta hoijilluso san adu hoijindrabadi nangi palem panthaudo waduna adum leiragani hairakle. Angang aduna hoi hairamlaga san adu hoijilluge khanduna ngasai mana lakpa matamda san aduna leihauba mafam aduda khunglei thuna lakle. Mahakna san aduna leihauba mafam adu yaurakpa matamdadi san adu chawkhraba kaijau amaga mamit joiba yadaba kainasu sanna mamit hek joikhibada chongsingduna sanbu hatlaga charage khanduna leiba sannasu kaina mamit hek joikhibada chongsingduna machina thinduna kaibu hatlage haiba khanduna mamit anina sangtrek yengnaduna leiba matam amada angang adu thunglare. Angang asina thuna yangna sangsillaklaga sanna sida tak launa thenglure. Angang asina sanna sida tak launa hek thenglubadagidi sanna sina magi hana leijaramba mapangal adudagi saruk chama hena khangkan kangkhatkiduna kairomda fan launa chongsingduna magi machi ani aduna kaigi mabuk adu chabuk launa thingairaga phara phara haiduna kaibu hatokle. Kai adu hatoklaba matungda san aduna magi mateng pangbirakhiba angang adugi manakta tapna changsillaklaga tuminna chap leptuna leire. Angang aduna sangi mafamda munna yenglaga nungsina sit sit nalaga hairei. He ipa ibungo kauren san yayoiba nahakna aigi palem panthaugi ingkhol chaigoi nungda leiringai matamdadi aigi palem panthaudo yamna nungaina leirami. Ipa ibungo nahakna aikhoigi yum thadoktuna hek chatkhiba numit adudagi aigi palem panthaudo nongma nongmagi marai chaitharaptuna awa ana taredo turai irei cheledo. Aduna ipa ibungo nahakna nahaki sangon aduda amuktang hanjinbiduna leibiyu haijarei. Sanna sidi taibang migi marol khangba sannina kaigi mafamdagi mahakna thawai kanbirakhiba angang asigi laman singlage khanduna angangna haijabado yabire. Mahakna angangi mamang tharaga makhoigi mayum tana lakle. Sanna makhoigi ingkhol changlakpa matamdadi ngasai makhai magi matung inaraga lakminakhiba angang adu ukhidre. Sanna angang adu kadaida leikrage haina koina leiraga yenglakle. Matam adudadi angangdi makhoigi khangimphamda longna taraga hiptuna leiri aduga angangi manak adudana thongnang kangba yangbana angangi thawai miren kauraga leiba asi kauren san yayoiba aduna uraduna sanna angang adugi manakta prap prap changsillaklaga angangi maraibak aduda sanna maraina ahumlaktang sat sat launa lekhre. Angang asigi maraibakta sanna maraina ahumlaktang sat sat hek lekhibada angang adudi tumlubagi mataugum ima ima kauraga haugallaktuna hingalakle. Angang hingalakpa ubada poireiton lainau tabi thongnang kangba yangba amadi tilamliba miyam haraubagi ngamkhai leikidre. Mamana machabu chetna kolaga imagi ibungo nahakbu nama aibu thadoklamlaga mafam kadaida chatluribano haiduna hikna kapchaki. Kauren san yayoibasu angang adu hingat hallamlaga magi sangon aduda changduna sagup saiduna leikre. Matau asumna thongnang kangba yangbana poireiton lainau tabi anigi sikhraba machagi thawaibu mikaubada amuk hanna hingalakhiba asidagi
ꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯎꯇꯣꯟ ꯋꯥꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯃꯥꯡꯂꯨꯔꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯀꯧꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯔꯤ꯫ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫